Bueno, pues para la actividad 4.1 tenemos que enseñar cómo conectamos todos los dispositivos de nuestra red. En este caso yo hice SAEMA 2.0 y para la cual voy a necesitar insertar diversos dispositivos. Comencemos. El primero, lo tenemos aquí, vamos a conectar este switch que es para áreas empresariales y dentro de este vamos a conectar otro switch que es a donde vamos a conectar computadoras y todo, haciendo como la simulación de que estamos conectando. Bueno, para esto vamos a instalar las laptop, que en este caso para la parte baja va a haber 6 conexiones fijas, o para la planta 1 va a haber 6 conexiones fijas. Y vamos a conectar 3 routers WRT300. Y bueno, ahora, en base a nuestra configuración, para la planta 1 de este proyecto que es SAEMA 2.0, vamos a conectar ya todos los dispositivos. En este caso, vamos a ocupar el cable Copper Straight Road para hacer todas las conexiones. Y comencemos. Aquí seleccionamos este puerto y este puerto. Lo mismo, aquí conectamos este puerto y nos vamos a este puerto. Aquí así. Después este a este. Y si bien ya no tenemos más, entonces lo que vamos a hacer es que abrimos esta parte, quitamos este dispositivo, primero apagamos, quitamos este dispositivo y agregamos más. Ok. Una vez que agregamos los demás dispositivos para poder conectar, encendemos, cancelamos, colocamos y ya sería esta conexión. Seguimos seleccionando. Y ahora lo mismo, vamos a conectar del switch al router. Seleccionamos este, a este, después de este, a este, y de este a este. Esta sería nuestra configuración, ya la acomodo, pues eso es lo de menos, para que se vea distribuido en forma estrella, como lo menciona el proyecto. Y pues ya tendremos nuestras configuraciones, digamos, nada más manuales, las conexiones físicas. Y pues ahora... No, oh no, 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 no. Bueno, aquí vamos a hacer la conexión del proyecto SAEMA 2.0, que es para la actividad 4.1. Y bueno, aquí lo que vamos a hacer es que vamos a agregar los dispositivos que vamos a utilizar para esta sección. Y comencemos con este switch, que es para áreas empresariales, y también agregamos este otro switch. La conexión que vamos a hacer va a ser de topología estrella, como está planteada en el proyecto. Y pues ahora nos venimos a conectar las computadoras, que van a estar de manera fija, de acuerdo a nuestro diseño del proyecto. Y colocamos esto así. Vamos a darle como un orden. Después de esto vamos a agregar los siguientes routers, que van a ser 3, para la planta 1 o la planta baja de la empresa. Y bueno, ahora para hacer las conexiones, nosotros vamos a ocupar para todas este cable que es el Copper Straight Road. Y pues lo seleccionamos este, nos vamos aquí a este puerto y lo conectamos a este puerto. Una vez que está conectado a esto, vamos a seguir igual, vamos a utilizar este que va a la primera laptop. Después vamos a utilizar este puerto que va a esta laptop. Y este puerto que va a esta laptop. Si nosotros quisiéramos poner más, ya no tenemos. Entonces lo que hacemos ahora es abrimos el dispositivo, lo apagamos, quitamos este y agregamos más dispositivos para poder hacer las conexiones físicas. Y bueno, una vez que lo tenemos así, encendemos, cancelamos, y si bien todo aparece en rojo, ese rato está en verde, pero no hay problema, nosotros seguimos con la configuración. Si bien ya cambió ahora a anaranjado y a verde. Y también conectamos a este switch los routers. Y bueno, si bien ya va, unos aparecen todavía aquí anaranjados y otros ya están en verde. Una vez que nosotros tenemos esto, si nosotros tratamos de mandar un mensaje entre los diversos dispositivos, nos va a aparecer que los puertos no funcionan y nos aparece error. Nosotros tratamos de mandarlo, no funciona, dice en proceso y aquí ya que falló, ¿no? Si nosotros tratamos de mandar entre computadoras, dice que no funciona. Entonces aquí lo que procede es que nosotros tenemos que hacer la configuración. Y para la configuración, vamos a configurar primero el switch, el 3560. Y bueno, para eso vamos a hacer por partes. Entonces abrimos este dispositivo, nos venimos a la parte de CLI y permítanme tantito. Bueno, ahora vamos a configurar el CLI del switch y lo que vamos a hacer es colocar el siguiente texto. Abrimos switch, CLI, aquí pegamos nuestro. Después de eso, damos enter, ya tenemos ahí, si ven ya cambió a SAEMA Core. Y ahora vamos a pegar el siguiente texto. Y ya nos aparece que el link 5 cambió. Después de eso nos vamos a la configuración del puerto trunk.
El anterior fue para la configuración de VLAN y SVI. Lo pegamos. Y con esto ya tenemos terminada la configuración y procedemos a cerrar. Bueno, ahora ya una vez cerrado nos aparece así. Si vemos aparece todo en verde, ya tenemos que configurar el switch PT, que es el switch 0. Entonces para esto lo abrimos. Bueno, aquí ya se abrió y nos vamos a la parte de CLI. Aquí nos aparecen todos los cambios que ha habido. Todos. Y pues bueno, damos enter y nos aparece ya esta parte de switch. Y aquí configuraremos la parte principal, que es la configuración básica, para lo cual vamos a meter el siguiente texto. Bueno, ya que estamos aquí, colocamos esta parte de Enable Show Interface Status y nos va a aparecer esto de cómo están los puertos. Nos aparece el status, en este caso VLAN, auto en duplex, la velocidad y el tipo, ¿no? Y el puerto y obviamente el nombre, ahorita no tiene nombre, entonces así nos aparece la tabla. Y después colocamos el siguiente código, que sería esta parte de aquí, lo que es Enable, Configure Terminal, después el hostname, después Enable, va a poner secret, que es como se con Cisco 1, 2, 3, en este caso, que es como yo lo estoy configurando. Y posteriormente de eso, vamos a seguir configurando, vamos a poner las siguientes líneas. Y le damos en pegar, le damos enter. Y con esto vamos configurando lo que es la VLAN. Después de eso, ya nos venimos a la parte de la configuración del puerto trunk. Y vamos a poner el siguiente código. Y después de eso, vamos a configurar los puertos de acceso. Y para hacer eso, vamos a colocar el siguiente código. Damos enter, seguimos en la configuración y le damos en pegar. Y lo que pegamos fue este código. Y vamos hasta aquí, donde estaba arriba, y insertamos esto, todo esto hasta acá abajo. Y ya nos aparece que la configuración está bien. Una vez que tenemos esto, ya nosotros podemos cerrar esta parte. Bueno, ya nos aparece así la conexión. Entonces, lo que vamos a hacer a continuación, si ven aquí, o sea, nosotros seleccionamos y nos aparece cómo están conectadas, a qué puertos. Pero bueno, ya ahorita nosotros lo que debemos hacer es configurar las laptops. En este caso vamos a configurar la laptop 0, que sea nuestra primera computadora. Le damos clic para abrir. Bueno, ya que está abierto, nos aparece esta parte y nos vamos aquí a Desktop. En Desktop le damos aquí, nos va a aparecer esto. Y nosotros lo que vamos a hacer es poner la IP address. Obviamente todo esto ya va seleccionado. Lo tengo en una tablita para poner nada más los datos. Ya tenemos la submáscara que se pone en automático, vamos a dejar esa. Después aquí vamos a colocar y aquí vamos a volver a colocar esa misma. Entonces nosotros lo dejamos así. Ya nos vamos aquí en configuración, ya nos va a aparecer esto, nos vemos aquí y ya en automático nos aparece esto. Así vamos a configurar cada una de las computadoras y pues bueno, voy a apurarme y ahorita vemos cómo se va haciendo todo. Esta es la segunda computadora y la diferencia que va a haber es que si ven en el anterior terminaba en 10, ahora es 11. La submáscara se sigue manteniendo. Y aquí sigue lo mismo, 192, 168, 10, 1, eso no va a cambiar. Igual, lo dejamos ahí en 1. Ya nos venimos, ya vemos que ya se actualizó aquí y ya tenemos esto. Entonces cerramos. Nos vamos ahora con la laptop 3. Aquí, si ven, no aparece nada, que es lo que yo reviso una vez configurada aquí. Y lo que vamos a hacer ahora es colocar Esta es la IP que le vamos a poner. En automático se va a poner aquí. Aquí volvemos a poner la misma. Solamente le borramos el 2. Y lo mismo, para que siga todo coincidiendo de acuerdo con cómo configuramos los switch. Aquí ya podemos ver que ya se actualizó en esta tercera computadora. Bueno, aquí ya volvemos a abrir, ahora es la que aparece como laptop 3, pero realmente es nuestra cuarta porque empezamos en 0, 1, 2, 3, entonces llevaremos 4. Igual nos venimos aquí, pegamos el dato y nosotros ya tenemos esta es la que vamos a estar ocupando para en automático se pone aquí volvemos a colocar la misma, simplemente borramos el 3 para que nos quede igual que las anteriores. Y si ven, ya se configuró aquí y pues ya podemos cerrar y vamos con la siguiente. Vamos con la configuración de nuestra quinta computadora, lo mismo, vamos a hacer 14. Igual aquí, de aquí ya vemos que ya se configuró de esta manera y bueno, ya vamos con nuestra sexta computadora, que en este caso sería el nombre de laptop 5 y nos vemos aquí a la configuración, pegamos, esta sería la 15. Después aquí la dejamos con esto como estaban los otros y aquí igual. Ya, una vez que tenemos esto, ya vemos que ya se configuró, cerramos. Bueno, ahora para la configuración del router nos vamos a meter a la pestaña que dice GUI. En esta pestaña nos vamos a ir a Setup y en la parte de Setup vamos a empezar la configuración. Aquí, ¿qué es lo que vamos a hacer? Vamos a colocar
el tipo de internet. Y le vamos a poner que sea una estática. Después, aquí le ponemos 192, 168, 10, 20. En la submáscara, le ponemos que es 255, 255, 255 y 0. En el gateway es 192, 168, 10, 1. Y aquí también sería la misma. 192, 168, 10, 1. Ok, una vez configurada esta parte, tenemos que hacer la configuración de la red local. Ok, y aquí sería, vamos a ver, aquí tendremos 10 y aquí 20. Dejamos la misma submáscara y vamos a configurar el servicio y le vamos a poner disable. Ok, una vez que tenemos esta parte, tenemos que seguir con la configuración del Wi-Fi o Wi-Fi, como le quieran llamar. Bueno, aquí nos iremos a esta pestaña y aquí debemos de elegir, está bien Mixed, para que sea mezclado. Después de eso, aquí ya, la identificación, le vamos a poner SAEMA-Wi-Fi-1. Aquí en esta le vamos a dejar auto, también aquí auto, y aquí le vamos a dejar eso de Hertz. Está bien, y ya nada más le dejamos decir enable, y con eso queda configurada esa parte. Después necesitamos ver la parte de la seguridad del Wi-Fi. Entonces, aquí en esta parte está la otra pestaña, en esta de aquí, ya nos aparece, y vamos a elegir este personal, WPA2 personal, y va a ser encriptación AES, y para la frase, pues vamos a poner aquí que sea con minúsculas, vamos a manejar todo, que sea SAEMA 2024, y pues los segundos ya están en automático. Así lo dejamos. Ahora nos desplazamos hasta la parte de abajo y le damos en salvar. Y una vez que ha salvado, ya nos vamos a acá las otras pestañas y ya nos aparece esta parte. Pero pues ya si ven aquí, ya aparece la configuración, ya aparece SAEMA 2024, ya viene qué configuración tenemos. Entonces, ya la tenemos configurada. Revisamos que esto también quede configurado perfectamente. Ajá. Nos regresamos a la pestaña de Setup y también damos en salvar. Una vez que ya todo está salvado, pues ya tenemos. Bueno, ahora vamos a configurar el siguiente router. En este caso, vamos a abrir de nuevo GUI. Vamos a darnos aquí, le vamos a poner estática y empezamos a configurar. Bueno, le vamos a poner 192, 168, 10, 21, porque en el anterior pusimos 20. Después 192, 168, 10, 1. Y 192, 168, 10, 1. Aquí vamos a cambiar. Aquí le vamos a poner 1 y aquí 22. Y aquí ponemos nos vamos a guardar las configuraciones, ya lo tenemos guardado y ahora sí nos vamos a esta parte. Aquí le vamos a poner SAEMA, diagonal Wi-Fi, diagonal 2. Y así lo dejamos, así está perfecto. Y ahora vamos a guardar. Ya que se guardó, vamos a la seguridad. Y le vamos a poner que sea personal. Y aquí le vamos a poner la misma contraseña, SAEMA 2024. Y guardamos. Y guardamos, ya revisamos que todo esté guardado. Y cerramos, entonces este sería el segundo. Bueno, y ahora ya vamos con el tercero, lo mismo, nos venimos aquí. Ya saben, aquí seleccionamos Static. Y ponemos 192, 168, 10, 22. Ok, 255, 255, 255. Ok. 192, 168, 10, 1. 192.168, 10, 1. Con eso ya venimos, bajamos. Aquí le ponemos 1. Y aquí 22. Aquí disable. Y guardamos. Una vez que guardamos, nos venimos a la configuración. Y aquí le vamos a poner SAEMA Wi-Fi
3. Nos vamos hasta abajo, guardamos, subimos, nos vemos aquí, SAEMA 2024, guardamos, revisamos que los demás también estén bien configurados. Ok. Bueno, ahora tenemos esta configuración para las funciones, procedemos a verificar que sí sirva la función de los dispositivos, y si ya dispositivo, vamos a verificar estos dos bloques, nos parece, ahora vamos a hacer un bloque de una computadora, nos parece que sí, y vamos a mandarnos entre computadoras. Y como vemos, aquí está, o sea, si se están mandando, aquí está de dónde, y que si están supuestos, podemos verificar, que sí, la otra forma de verificar es yéndonos a, aquí, nos vamos aquí, y vamos aquí, de la computadora, de algún bloque, que como nosotros queremos, por decir, puede ser el ping, 192.168.10.7, está exacto, no recuerdo que de qué nos va a realizar, y nos parece que no, pero que me instale las computadoras para tener el ping. En las computadoras, las llamamos del 10 en adelante, entonces podríamos usar el ping, 192.168.10.13. Y ahí está, entonces ya el 7 no existe porque tenemos una opción configurada, entonces ya vamos a ver si hay otro que nos está conectando y que en ese segundo se está conectando directamente a la computadora. Y eso ya lo podemos ver a que conectamos las laptops. Y por ejemplo, entonces, pues vamos a ver que pertenece a 12 y podemos poner que sea la 12 y